Guylaine, gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Däi Slogan, deen hänkt hei grouss an der Hal, Sou schmaacht Lëtzebuerg. Dee gëtt et natierlech net eréischt zanter dëser Foire Agricole, dee gëtt et scho wéi laang? Also Sou schmaacht Lëtzebuerg gouf 2009 scho gegrënnt. Dat heescht, jo, mir kënne geschwënn eis 15 Joer feieregen. An den Numm seet et schonn a sech, wat et soll ausdrécken, ne? Jo, also Sou schmaacht Lëtzebuerg. Diversitéit, Qualitéit vun esou ville Produkter, heiansdo ass ee sech guer net bewosst, wat een alles zu Lëtzebuerg huet. Definitiv, also eis Landwirtschaft huet esou vill ze bidden an ëmmer méi ze bidden. An et ass och dat, wat flott ass, dass se sech ëmmer méi diversifizéiert, kommen ëmmer nei Produkter op de Maart an jo, dofir gëtt vill ze schmaachen. Dir hutt d'Land e bëssen duergestallt mat deene Produkter an et misst een déi Landkaart mat deene Produkter dran a sech ëmmer erëm austauschen, well et ass net nëmmen dat Lokaalt, Regionaalt. Wat awer och wichteg ass, ass ze soen, dass ee sech un d'Saisonalitéit soll halen. Fir elo e ganzt Joer wëllen Äerdbier ze hunn, dat geet einfach net. Absolut, also dat ass och definitiv ee vun de Punkten, wou mir ganz vill Wäert drop leeën, dass dass et eben eng Saisonalitéit soll ginn an dass ee wierklech sech sollt eigentlech kënne freeën, fir am Fréijoer nees Äerdbier ze kréien oder Spargelen oder voilà, dass einfach déi Saisonalitéit och wichteg ass, eben och wa mer vun Uebst a Geméis schwätzen a Saachen Nährstoffen. Also definitiv e ganz, ganz wichtege Punkt. Du muss dech dach immens freeën, dass hei an eiser Schoukichen vu politescher Prominenz, déi mam gudde Beispill virgeet, soll nëmme mat Lëtzebuerger Produkter gekacht ginn. An si maache Saachen, ech kann der soen, also ech hoffen, du bleifs hei fir ze schmaachen, dat ass sensationell. Ma ech wollt grad soen, also ech hunn nach näischt ze schmaache kritt, mee ech vertraue lo mol einfach drop, wat s de sees. Wat ech sensationell fannen, si bréngen et och fäerdeg, Lëtzebuerger Produkten en internationalen Touch ze ginn. Mir hate scho mexikanesch, mer haten argentinesch, mer haten esou vill Aflëss, wou se soen, dat geet och mat Lëtzebuerger Produkter, do brauchs de guer net wäit sichen ze goen. Jo, absolut. Also virun allem alles, wat och déi Basisprodukter sinn, do ass jo natierlech kee Problem. Bon, dass de hernote vläicht beim Asiateschen eng Sojazooss brauchs, déi mer nach net hei zu Lëtzebuerg hunn, dat. Wie weess, Sojaproduktioun ass jo och duerchaus méiglech. Quinoa hu mer hei an der Hal gesinn. Also et geet virun. Jo. An dann ass een Aspekt, deen der bestëmmt och gefält, den Antigaspi. Dat ass de Label, deen dëst Event als éischt grouss Event zu Lëtzebuerg elo dréit. Mo gutt Saachen, et ass ze schued, fir se ewechzegeheien. Jo, dat ass och e ganz wichtege Volet, definitiv. An ech mengen eben och, wa mer nees regional consomméieren, dann, da puche mer eigentlech och manner ewech, well mer méi kuerz Transportweeër hunn, manner Saache futti ginn ënnerwee. Also, jo. Restopolis huet virun 2 Deeg och e Projet hei presentéiert, wou et Supply for Future drëms geet, och an eise Kantinnen, eise Schoulen ëmmer méi lokal Produzenten eranzebréngen. Ech mengen, och dat ass eng gutt Saach, dass eis Kanner esou fréi wéi méiglech och gutt Produkter vun heiheem ze z'iessen an ze drénke kréien. Jo, natierlech. Also ech mengen, et ass bei de Kanner, wou et ufänkt. Wa mer déi kënnen dozou erzéien, déi Produkter kennenzeléieren, ze wësse wat vu wou kënnt, well ech mengen, dat ass wierklech eppes, wat haut nach deelweis e bësse schwiereg ass. Also do héiert een heiansdo Saachen, wou ee sech seet, ui, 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 wéi esou, datt et giff e Popcornstrauch ginn. Dat war dat Witzegst, wat ech deemools héieren hunn. Jo, jo, Popcorn wiisst un engem Strauch. Dofir ass déi Saach mat dem Restopolis natierlech ganz, ganz wichteg an ech menge si maachen och do eng ganz edukativ Aarbecht nach hannendru, wat och flott ass. Dat hei ass den Highlight fir Iech vum Joer, kann ee roueg esou soen. Wat sinn aner Aktivitéiten, déi der elo nach maacht mat Sou schmaacht Lëtzebuerg? Also mir, mir wëllen am léifsten present sinn, virun allem op Evenementer, well et jo natierlech op engem Evenement ass, wou ee kann d'Saache kucken, schmaachen an dat ass déi beschte Reklamm, déi mer hunn. Elo war awer déi ganz mat Covid an esou war dat alles e bësse méi schwiereg a mir lafen am Fong elo nees e bësselchen un mat Evenementer organiséieren. Dat heescht, et wäerten nach Saache kommen. An et gëtt en Internetsite, wou ee méi Informatioune kritt. Jo, op www.sou-schmaacht-lëtzebuerg.lu, do fënnt een am Fong e ganze Moteur de recherche, wou ee kann d'Produzente sichen, entweder iwwert hir Wueren, déi se produzéieren, oder iwwert hiren Numm oder iwwert d'Regioun, wou se am Fong situéiert sinn. Super. Guylaine, villmools Merci fir de Besuch bei eis am Studio. Merci och. Looss der dat elo gläich gutt schmaachen, wat s de hei zerwéiert kriss. Du wäers verwinnt ginn, ech kann der et soen.